Iyo, o ra xa bisimilla. Boki sigi dura yaxaru. Xa ga debe kebe xa na bokolajiya. O nan potonta sewono, sabu kenda. Xa gari katto i ti kebe, xa ri ti katto i silamaxu ɲa. Nanti xa na dabarin ti Allah, xa na ɲana ti Allah, xa na toxo ti Allah. Sere be ga ti Allah, o gilli do ken kama ɲa batte. Ken ɲa ni xa gemme ke, o ta xa daga xa na bisimilla. Xa hadamarenmen kuna, an cilamaxu lanta timmene, tanka an ga ma jinŋutu. An cilamaxu a ra nta timmene an ga ma jinŋutu. Donc xa ti xa na soro ɲa demana ti jinŋa, o xa topu ni ken ɲa yi. O ra ji mundu kammu, o ra mundu wuredu, o kori ji kita. A hiti xo naburun pi gani de, mais Allah ma wunen kini bokolajin koy hana. Donc o ga na me mugu nanti warini demande ti ji, o nan potonto, o na xanen citini, o na sigi, mo wa ji kitana. Yo ken ɲa ni, o gemme ke, boki sigi dura yaxaru. O tanga do hoho, hoho ga ti warinti boki sigi dura. Boki sigi dura nan daga kane moxon be. Bokolaji ga katunu wurugini moxon be. O tanna do ken ɲa batte, o tanta do hoho batte, o tanna do ken ɲa batte. O wa ji munda kuna, xa no dema ti jiya. Ke ya no digamu.